Mae i gyd i wneud â siwt maen nhw'n dangos yr anifeiliaid maen nhw'n tywys, siwt maen nhw'n gosod y trad, y coesau. A mae'r beirniad wedi gweud bore yma bod dim hawl ganddyn nhw ddod â ffon i fewn i'r cylch sydd yn benderfyniad reit ddiddorol. Mae'n rhywbeth gwahanol. Mae wedi bod yn dipyn o sioc, dwi'n siŵr i rai o'n unwch. Mae'n siŵr gen i bod nhw wedi bod yn ymarfer yn defnyddio ffonau gati, do? Ne. Ges i pyn o sioc pan ddau ei ddeu hynna. Rhif 5, Oliver Smith sydd yma nawr gyda'r beirniad. Ac ynte hefyd yn cael sgwrs fach braf, sgwrs samddenol gyda'r beirniad. A dyna hi nawr yn ei gyfeirio fe draw at y lleill sydd wedi bod o'r blaen. Dyna hi'n gwylio llyged craff. Cael hwyl ddan i fi. Mae e'n dwi. Ydy, mae e'n. Mae e'n dal y pen yna ni chi'n cael llyged i lygad ar y beirniad. Ydy, cael hwyl dda. A dyna hi nawr yn galw yr un nesaf ti, sef rhif 6, Henry Ratcliffe yw'r gŵr bonheddig ifanc yma. Ac o'n i'n sôn yn gynharach fan wrth i fi gyflwyno dialed am y llwyddiant wyt ti wedi cael. Ges ti lwyddiant yma ddoi yn ennill y gil o aber efo'r gwartheg masnachol dosbarth cystadleuol tu hwnt. Ond wyt ti wrth dy fodd yn dwyt yn arddangos ac yn cystadlu yn y sioe yma? Ynddo, ddari fi gychwyn yn 2004. A dyna ni'n 40. A ebyn hyn dwi'n 29 a dechrau danos yn oed. Na, gwyt. Ond mae rhywun wedi cael profiadau ofnadwy o dda a bythgofiadwy ddweud gwir. A wedi cael gwneud llawer iawn o ffrindiau ynghlwm hyn lle. Wedi dal ar byg. Do, wedi dal y byg go iawn i ddweud gwir. Ac yn ameithio ddydd i ddydd, mae gen ti fichus dy hun ac yn gweithio ar ffermydd eraill dwi'n deall, wyt? Yna fichas adra masnachol a da ni'n prynu'n bach o loia i fewn i fagu, gwerthu stores lle, a dwi'n gweithio ar fferm bob dydd yn ystod yr wsos, yn cadw 300 hanner o fych o magu. Boes. 2200 o ddefyd. Rar goledig. Rhwng bob peth mae'n gom prysur. 300 hanner o wartheg? Ia, gyda... Dros 2000 o ddifed? Will Evans bod wrthyn, mae gyda fo pyn o ddefau Biltex hefyd. Oes, diadell, pedigree. A beth yw'r gwartheg yn fyny wedi? Masnachol neu rhoi pedigree yn fyny? Na, mae yna ambell i siarle pedigree yna, ond ar y cyfan masnachol i bob beth yna. Lot o waith aled? Oes, digon o waith yna. Allai gredu. Ond mae le da i weithio, dwi'n es dros 10 mlynedd efo fo wan lle. Na, mae le da. A wi hefyd yn deall bod ti'n helpu y teulu Pabo Limousin's. Llyr ar teulu. Chydig bach o bob peth i ddigwyr rhywbeth i helpu rhywun lle de. O, da. Dyna'r ffordd i fod, yn dweud. Dyw, ie. A dyna ni te rhif 6. Henry Ratcliffe wedi bod efo'r beirniad fyna. Beth am I berfformiad fyna? Ie, mae di mynd â hi fyny wan, ond nath am cweit, swn i ddweud, gosod hi fel ddylsa fo wedi. Mae'n cadw I lygad ar y beirniad, ond mae eisiau meddwl am yr anifel hefyd. Ddim cweit falle yn gwneud digon o sylw ar anifel fyna. Wrth I ni weld rhif 7 nawr yn dod at y beirniad. Enw hon yw Alexi Hutton, ond mae yna dipyn o ffordd I fynd o hyd yn y dosbarth yma i'r trinwyr ifanc. Felly adwn ni byth yn fyna am y tro.